Иза керлачу нахах хьалаьцна йийцина вина, йийца вина хьавалийначу хенахь, Ӏарбойн Ӏадат дацара цкъа а жӀар тӀе дӀатухуш. Рам, Рум, фарсий церан дара иза, Ӏарбой дацара иза. Делахь цара Хубайб бин Ӏади жӀар тӀе дӀатуху хьавалийнера. Цара цига хьавалийначу хенахь цо дийхира цаьрга. Шега цхьа ламаз дайта суннат. АллахӀан сужуд дайта шега ца Ӏалаш ша веле хьалха хилла. ДӀахӀоьттина сужуд деш, шиъ ракаӀат суннат ламаз дина паргӀат. Ламаз дина юха элира цо, хӀинца шаьш дан гӀертарг де аьлла. Цо юха элира оцу керста нахе: кху дуьнен чохь ша тӀаьххьара деш долу ламаз мел дог ду Делан дуьхьа, тӀаьххьара шен деш долу сужуд мел деха дийр дара ша, ма вахлур вара ша оцу ламаз тӀехь, шу боьхачу дегнаш чу ша кхеравелла дагадогӀур дацахьара. Ша дуьнен сиха дийр ламаз, шуна дага ца даийта, и умматах, Мухьаммад умматах волуш волу ша, шух кхоьруш воций дӀахаийта, сиха ди ша и, шуна и даг чу ца эккхийта цкъа, аьлла ламаз дира Хубайба. Цара жӀар тӀе дӀа а вихкина, шаьлтанаш етташ, меженаш йохуш, и ирча хьал цунна тӀехь Ӏазап дечу меттехь, ларъе таьӀна Абу Суфьян цу дийнахь керста волчу хенахь, цо элира цуьнга: «ХӀай Хубайб, тахана хьайн метта Мухьаммад хуьлуьйтур варий ахь, хьуна хӀара зулам дина волу?» Цо элира цуьнга: «ВаллахӀи, аьлла дуй, бен оцу хьолехь волчу Хубайба. Ша шен цӀахь ниӀмат оьцуш волуш, мерзаниг даа а дууш, тоьлларг мала а молуш, тӀекӀалваьлла шен зударш, шен доьзалш юкъахь ниӀмат оьцуш, ша вижина Ӏаш волуш, элчан когах цкъа къохтал ца догӀий, хӀара аша деш дерг хӀума ма ца хета шена. Цкъа къохтал цуьнан когах ца хӀоттарий, узур ша хӀинца ца воьйтур вара ша». Оцу Абу Суфьян боху: «Аллиг цкъа цхьа да гина вац шена, оцу элчан асхьабаш санна, оцу элчан асхьабаш Мухьаммад везарг терра, цхьанне хӀуманна кхин хӀума езаш хаа делла дац шена. Нана шен бера а безар дац оццул чӀогӀа». Оццул чӀогӀа дукха везаш хилла царна Мухьаммад, оцу асхьабаш. Тахана вайна хӀоранна фарз ду-кх Мухьаммадан суннат оццул дукха дезар.